꼽소이도 늑사만이 꼽소이도 그러면 Swkal sini bisiko stok sini bisiko 아무도 다 있다니 뭐야? 얼마 소리 뭐야? sini bekam sini Swkal tuh putaran 그냥 Swkal 뭐 사랑만 꺼는 순간 또 막 말이나 안고 송탄이 타니 사이만한 가보버럭 하 ang saimano gujong di Swkal ya naidi noro tini bono mungsa sije khono Swkal hanoi majra beroi bono buthana nai tonglayo noro saide man da kepai nai tamani khumati be kaija giya bo age ni simite khoroksa borino kokro ma tongo haini bawisa ochaino kokroi boro kuchung tino majra berkha ano bu khiboi rokha